Please click the thumbs up, like, and subscribe, and the bell notification. Thank you. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Sometime. Mi ready, mi ready, mi ready, mi ready, mi ready, mi ready. Let's go. Mi want unu call and talk up di ting dem. That's the reason why mi done wid him, because yuh see di bwoy have mi and di gyal a bed wid di same rag, Ragga. Hold on, di bwoy have yuh and di gyal a bed wid di same red rag? Yes. Ragga. Yeah. Dis a di girl wid di next side a story bout di red rag. Yeah. Dem people dat look at mi and seh yuh agonyering because di way yuh, we are. Yo, dat word dem mad. Agonyering. Agonyering. Agonyering to the Check, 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 check. Here we go. Let's go. Ragga Shanty a di mix up daddy. Hallelujah. Ragga Shanty go on and on. Yes, Ragga Shanty. So yuh know a Richie Feelings dis, right? And yuh know mi haffi listen to your program because yuh talk a crooked bag a tings wid scandal side a it. Here we go now. A mix up and blend dat time. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Ready up now. Shanty Live. Carol, big up. Millicent, big up. Maureen. Maureen Henry, big up. A mix up and blend dat time. Ah, jump forward. Large up. Here we go now. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. A mix up and blend dat time. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. A mix up and blend dat time. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Yo! Shanty Live. Check, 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 check. Bridge Nation. Bridge Nation. Bridge Nation. Ragga Shanty. Bridge Nation. Ragga Shanty. Bridge Nation. Ragga Shanty. Bridge Nation. Tamborino. All right, leggo, leggo, leggo. Wah gwaan, people, wah gwaan, wah gwaan, wah gwaan. Big up unu self, big up unu self. A mi name Ragga Shanty Red. Welcome to Ragga Shanty Live and ting, yuh see it. Right? Di lifestyle and culture mix up entertainment show. Weh wi seh? Lifestyle and culture mix up entertainment show. Wid mi, my mama wash belly, Ragga Shanty. Blessings and respect all massive and crew. Big up yuhself, di whole a Jamaica, large up unu self, and big up everybody who a listen all over di world. Nuff blessings and tings. See, hot and spicy. Mi a edit one a mi another Ragga Shanty classic dem fi Ragga Shanty TV over YouTube. And now yuh mi hear pon it. One show from 2011, 'cause mi inna January 2011 right now. Hot and spicy. And from dem time deh yuh call Ragga Shanty show and a give wi di good, good mix up dem, yuh know. Yeah. January 2011, hot and spicy. But just a edit one show. And hear yuh deh deh a talk up di ting same way yuh think yuh nice. Big up unu self, people. Big up all who a bathroom clean right yah now. Big up all who a foot back soft. If yuh know seh yuh foot back soft, touch yuh foot back right yah now. Touch yuh foot back right yah now. And if yuh know yuh foot back soft, big up yuhself. If yuh know, touch yuh foot back right now. And if yuh foot back soft and gentle, mi particularly mi a talk to di ladies dem, big up yuhself right now. But if yuh foot back tough and chamba chamba and scale scale and gwaan like it all have some something like waan cut yuh hand and all dem so, if yuh foot back stay bad right yah now, don't despair. Give yourself some encouragement. All right? Give yourself some encouragement. Support your footback. When your footback is down and nothing nah gwaan fi your footback, encourage your footback. Don't be mean to your footback. Don't be rude and disgusting to your footback. Encourage your footback. Show some compassion to your footback. Be kind to your footback. And at some point, make sure your footback become intimate with some strong lotion or something, all right? And thing. And then we nah talk bout no one half thing, because, yuh know, when yuh a build back a footback and thing, one coating and, yuh know, one likkle bead or thing, and some likkle lotion, nah go save it. Yuh haffi do it fi a while, yuh know, and build back your footback and thing. And this is even more important if yuh a one a dem woman dem, when yuh lay down wid yuh people dem, yuh love fi rub your foot pon fi dem foot, because some a unu woman love dat something deh, yuh know. Some woman love dat something deh, yuh know, when dem a lay down wid dem gentleman and dem people and whatever, dem love fi just a rub dem foot pon yuh. Dem just a rub, rub dem foot pon yuh and whatever, this and that. But if your foot chamba chamba and chop up, chop up and all these things, yuh haffi think bout di suffering weh yuh a cause pon di other person. Anyway, yo, sometime anyway woman turn makajuk dem, yuh know. Sometime anyway woman turn makajuk dem. Hear dat one yah, people. This lady and man lef and dem go fishing. Regular thing dem do. Dem go fishing wid dem bredrin and dem go up pon boat whole night and dem go fishing. Come back di next day inna di evening, whatever. Di lady now, she decide seh she a go surprise her man. She a go surprise her man. Him have one truck. Now, weh dem call truck up yah, weh we call van a Jamaica, dem call truck up yah, right? So, like, four-wheel drive truck and all. So one a dem dem have, yuh know, one a dem nice pickup truck deh, dem big one deh and thing. So she now decide seh, bwoy, him baby this, yuh know, mi a go surprise him. So she go a one a dem AutoZone place deh and thing and ask dem weh she need fi do fi mek, yuh know, fi gi it like a proper wash, like an unusual wash. Cause she seh she nuh waan drive it go inna no car wash. She waan gi it one full something, and dem tell her weh fi do and weh she fi buy, how she fi wash it, how she fi rub it. She buy some special glove something. She put her hand inna one glove fi, like, rub it and thing and whatever. She buy wax one sitten and then fi mek it shine when it done. And she hand, yuh know, whatever. And she hand wash di vehicle. She hand wash it from top till finish and thing. And she do di Armor All, and she clean out di whatever, and she mek everything a glisten, glisten, glisten. Weh, yuh know weh dem call detailing? Detail. When yuh get yuh car detail, dat mean seh it get a proper clean down to di smallest detail, down to di most minuscule part a di vehicle haffi a glisten. So di full 100. And she wash down di vehicle because she a surprise her man. And she wash di vehicle, wash di vehicle, and di vehicle a glisten out what's it not. A glisten stronger than di diamond dem weh dem put under bright light inna jewelry store. Yuh see it? And when di man come home and him bredrin dem and him step out a di car, him freeze. And him look pon him van inna shock. And him bredrin dem seh, "Yo, a who wash yuh vehicle? Cause when we pick yuh up, yuh vehicle never look so. A who wash yuh vehicle? A wah a gwaan?" And him seh, "Mi nuh know." And him freeze. And him woman come out now wid a big smile pon her face and she seh, "Surprise!" And him bredrin dem inna di car and seh, "Hold on. A who wash di vehicle? A yuh wash di vehicle?" And she seh, "Yeah." And bredrin seh, "Nah, man, a nuh yuh wash dat, man." And then him now, him seh, "No, yuh never ever yet wash mi vehicle." She seh, "Well, no, but mi just waan surprise yuh." And him look pon di vehicle good and him seh, "A yuh wash dat?" And she seh, "Yeah." And she go so bam now and draw fi di something dem and thing and whatever and come out wid dem, and dat time him bredrin dem, him three bredrin dem still inna di vehicle, yuh know. And him stand up deh, yuh know. And di man a look inna shock and thing and whatever. And she come out now and a explain seh, "Mi just waan surprise yuh and ting," and she a show him di something dem weh she buy at di AutoZone place and all these things and whatever. So di bredrin dem come home and seh, "Nah, man, bwoy, I wish other woman was like you. I wish, we wish other woman a big her up and a ting," and seh, "Well, yuh don't even know, yuh clean up yuh machine and all these things and whatever." Ray, ray, ray. So him bredrin dem a big her up and ting and whatever, and, yuh know. And after dat, yuh know, dem let go and ting, and she notice seh her man, him nuh too happy, yuh know. So she ask him, "A wah gwaan? A wah happen?" Seh, "Nothing." She seh, "I seh, what?" Seh, "Well, yuh know wah mi go through fi surprise yuh wid dis and whatever, and a so yuh a react and ting." Man seh, "Yo, mi nuh know if yuh a wash no vehicle." She seh, "Exactly, that is why it's a surprise. A yuh wash a vehicle, eh?" She seh, "Yeah, it's mi wash di vehicle." Di man pause up and ting and face kinda set a way, yuh know. And then she a mek di argument seh, like, "Yuh nuh see mi clean, yuh nuh know seh when mi a clean, mi clean." Him seh, "Yeah, but dat a di house." Mi seh, "Mi nuh know if yuh nuh wash my vehicle, and then even if a yuh wash it, yuh a tell mi seh a yuh wash it so, and mek di wheel dem look so." Man, dem man deh who love dem, mi nuh really stay so still, yuh know, mi can tell yuh, yuh know. My friend dem always a done mi seh mi nuh care vehicle, but it's a bunch of, yuh know, I mean, mi nuh tek it for granted. It's just, me's not a vehicle guy like how some people, yuh know, some man dem a vehicle guy and whatever. I'm just not one of dem things. It's a very practical thing for me. But anyway, but one thing I know though, di vehicle guys dem, dem have a ting fi di wheel dem and di rim dem. I am not like dat. Mi can tell dem dat. But dem, there's this thing about di rim dem and di wheel. So it's like him notice dat quick quick and a seh, "So a yuh do di rim dem and di wheel?" And she a seh, "Yeah." So him a seh, "How yuh know fi do dat?" She seh, "Mi ask question, mi go a di AutoZone place and ting and dem tell mi wah mi fi do." Him seh, "Alright." Well, she tell somebody. So she seh, him seh, "Alright. Okay, cool, whatever." She seh di man go in and di man just cool up and ting. Dem a talk, yuh know. But it's like di man, she said it's like di man headspace deh somewhere else. Dis about 2 weeks ago now, yuh know. And she seh him more balance up, yuh know. But she seh since dat, it's like him man a watch every... Yo, it's like di general a watch everything. It's like him a study everything bout di place and, yuh know. She seh when she a talk to him and she a seh, seh him name John. She a seh, "John, cut out di foolishness. What's going on?" And mi good, man. Mi good, mi good, mi good, man. Everything good. Good. No likkle loving nuh run inna 2 weeks gone. She seh dem something deh nuh happen between dem. Likkle dugu dugu usually gwaan and ting. She seh things a flow, yuh know. Everybody a go through dem routine same way. But she a seh it's like him man just cool up from dem time deh. She seh him a warm up, yuh know. See, him a warm up back likkle bit and ting. Since whatever, but even though him a warm up, she seh him still cool right yah now. And a she really wash di vehicle, yuh know. Is she really wash di vehicle? And she just did a try fi surprise her man. And she do a really, really good job pon him baby. And because she do a really, really good job pon him baby, and him mention seh all him bredrin dem notice it too, because at first dem seh, "A who wash di vehicle?" and whatever, and then she come and tell him seh, and dem a seh, "Nah, man, a nuh yuh." So him a seh, "Yuh nuh see, all mi bredrin dem don't even believe seh a yuh wash di vehicle and ting." And a cure, she a seh, like, "Seriously, wah yuh think? Mi mek a man come and seh, come wash yuh vehicle fi yuh? Unu have neighbours and all dem something deh and whatever, then yuh nuh know and whatever, dat yuh think bout mi?" And him a seh, "Nah," him a seh him nah seh dat, yuh know, but whatever it is, it rub him wrong. And all she was trying to do was to surprise her man and do something good fi him. And just like that, it end up bad. And the interesting thing, you know, is that whenever men surprise women with something unusual, yuh have some woman weh get suspicious bout a surprise from man, yuh know. Right? Some woman know dem man seh, "Oh, him buy flowers, oh, him a gi mi gift. A weh him do now? A weh him do? A must something him do." Yuh know dem likkle way deh. But in general, when a man surprise woman, woman nuh really, the way society set up, men, yuh know, men are socialized to surprise women. So even though this may sound contradictory, it's okay, what I'm about to say, it's not gonna make any sense logically, but just think about what I've been discussing thus far and you'll understand it. The way our society set up, it's women are generally not surprised when men surprise them. Right? I don't, you know what I mean, right? Yeah, that's not the way you would write it in a paper, right? Your professor would say, "You need to make yourself clear. You make a distinction between the two different surprises, blah, blah." Well, that is what I will do when I'm grading my students' papers. But you know what I mean, right? Society, it's set up fi man surprise woman. Like, men are expected to surprise women. It's a good man who give good surprises to woman, right? So the end result is, it is not surprising when men surprise women. But it's not just a surprise, it's how you surprise. Because when you talk about gender roles now, something weh man supposed to do and something weh woman supposed to do. Not only that, every relationship have certain routines and patterns and whatever. And when somebody deviate from that pattern or whatever, you have to be careful how you deviate from dem pattern dem more time, you know, because what you intend fi be good can just end up fi just kinda end up not too pleasant and make the other person just suspicious of your thing. You understand? This poor woman yah now, she a do her thing fi surprise her man. And the Ataclaps come down pon her. You understand? Right? Garwin Dixie seh fi him woman love get surprise, you know? Okay. There's another thing weh coulda a work deh so, you understand? Is him friend dem end up seh to him, "From you a wash this a vehicle yah, and a mek it pretty, pretty. Mi never see it pretty so yet." That probably rub him the wrong way. And before we go to the phone line, hear weh mi a seh right yah so now. As many of you women already know, man way more, nuff man way more fragile than they admit. Right? Sometimes people incorrectly refer to men's fragility as weakness, when it's just a different behavior in a different context, and it's not weakness, right? You have man out there who will defend him woman, defend him family and thing, and who fight a lion and fight a bear, and nuh tek no chat from all certain bwoy and whatever, and ray, ray, ray. But catch dem inna different context and thing, and dem a baby. All it sometime when dem love a woman, the woman can all deal with dem some way and whatever, and you'd never believe seh a the same top shotta that, or the same bad man that, or the same alpha male that, or the same roughneck that and whatever, you know. I mean, a simple example a like, all some big, rough, tough man, whether dem inna military or street man or dem work out inna farm or whatever, or dem work pon oil rig or whatever. And yuh put dem round and dem likkle baby girl and dem likkle baby son and whatever, and yuh da never know nothing no more, Jenkala. It's just context, right? All if something happen to dem likkle bwoy or dem likkle daughter or whatever, dem run start bawl and dem just, yuh know. And because something go happen to dem mother and all dem something deh and whatever, and yuh just see a whole different side. It's a natural thing, right? It's a natural thing. But with some a these things, yuh know, some man can't deal with certain things, yuh know. So I wouldn't be surprised if part a weh a rack up him head right deh so is that she clean him baby better than him ever coulda clean the baby. Now, that could be a form of emasculation, not her fault. Emasculation a one bossy academic term, intellectual term. It just mean that yuh kinda erase part a him manhood, yuh know? Emasculation mean, like, yuh mek the person less of a man. That's what emasculation. Yuh do something where the impact of what yuh do is yuh mek the man feel less of a man. That is emasculation. Now, yuh have various degrees of emasculation. Yuh have kinda look a slight hurt, and then yuh have, yuh know, total decimation of your masculinity or your manhood and thing and whatever, yuh know, depending on what it is that happened to you. All right? So, and we're not blaming her for it. It's not her fault. But some women understand these things, yuh know. Some women understand these things very well. There's a lot of things some woman can do fi demself. But dem know seh anyhow dem go do it fi demself, the man nah go tek, dem man nah go tek it too good, so dem just kinda love. Yuh have some woman, dem just waan do certain thing, yuh know, but dem know anyhow dem go do it is a problem. And dem just get frustrated and bother dem. Yuh can't do this to me. Look fi when mi tell yuh fi fix the table. Look fi when so and so, whatever. Some woman seh that, yuh know, because dem nah do it. But very often, yuh know, yuh have some woman who would do certain thing, yuh know, but dem, through dem know seh it a go be a problem to the man, and dem a think bout him ego and dem something deh. Dem nuh do it. While yuh have some other woman, if dem ask the man, ask the man, ask the man, and dem just get up and go do it. Now, some man that nuh bother dem. But some man, dem nuh like that. Dem nuh like when woman go do certain thing weh dem supposed to do as a man. And then when the woman dem, worse if the woman dem go do it and go do it better than dem. Dem head tek dem. All right? One second part to this equation, yuh know. Weh, all right. For years when I'm doing my show, I am on record. I always tell men certain things. One, get two or three woman friend who yuh nah look front from. And dem nah try fi bruk yuh foot or tek weh yuh money or clown yuh out or something. Get two or three real good woman friend. And yuh parry dem deh. And humble yuhself. And just ask the right questions. Weh when dem answer dem question deh, it will mek yuh better understand how woman stay and what woman want. Men, listen to mi. Woman talk between dem one another all the while. And dem talk bout this and that and how man stay and weh guys do and whatever, this and that. So woman learn from dem one another. Men, listen this though. A lot a women, dem always have a likkle man who dem can talk to bout something and whatever and ask question and bounce some things off a him and whatever. For a lot a women, it's kinda difficult because when dem just want a good friendship from most men, most men think seh, yuh know, that is just a setup fi some form a intimacy later on. So yuh have that likkle problem deh. But apart from that, woman, very often, a lot a women, dem have some man who dem talk to and ask question fi better understand man. Men don't do that as much. Men don't just have a woman who just nuh bother think bout front, nuh bother think bout coochie, nuh bother think bout chun chun and tun tun. Just have a sistren weh yuh reason wid, man. Yuh parry. And yuh seh, and yuh just ask dem di right question. Dat a another part again. Sometime di man dem nuh know di right question dem weh fi ask. But men, if yuh come up wid some likkle problem wid woman, wid yuh lady or yuh wife or whatever, have a likkle friend seh, yuh know seh, yeah, mi wife a go through a likkle ting and mi can talk to yuh bout dis inna confidence. Try and avoid people at yuh workplace though. But yuh like a outer friend or something like so, right? And just learn from dem. Nuff a unu, mi tell unu all di while, unu a rate mi fi certain tings and what. Bwoy, Ragga, yuh just understand woman, understand woman. Listen to mi, Ragga is no genius pon woman. Show mi a man who tell yuh seh him is a genius pon woman and mi show yuh a damn idiot. Right? Listen to mi. Ask mi, ask question. Ask mi, ask question. Mi nuh ramp fi ask question. Teach mi. Di people dem who know di most bout woman, a woman. So anytime something beat mi wid something or mi nuh understand something, mi have couple friend, mi seh, yuh know seh, Ray, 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 wah yuh think coulda cause dat and ting and whatever? And dem mi seh, boom, bam, bam, bam. And mi a seh, oh, yuh know seh a coulda dat fi true. Oh, mi never understand dat. Oh, whatever, dis and dat. And sometime yuh will seh something and mi woman friend dem will seh, you guys are just such idiots. Yuh don't see di woman is so and so and so and so. And yuh be like, oh, for real? Mi never know dat. Boom. And yuh a learn from woman. And then when yuh learn from woman and yuh a juggle wid some other woman, dem woman dem will love yuh more because yuh understand dem more than di other likkle idiot bwoy dem out deh. Yuh see it? So mi now, mi did always, mi always, over di years, anybody a listen mi, mi always a tell man, just talk to woman. An extension a dat is, mi always a tell man seh, whoever yuh deh wid, don't be afraid fi ask her wah she like. Unu nah sort out. Don't be afraid fi ask her how fi do certain tings and whatever. Because men, sometime woman waan tell unu certain tings, yuh know. But dem don't waan tell unu because dem know wid a fragile something deh, yuh know, dem go tell, yuh know. Unu go tek it to heart. Next ting unu know, unu teely cyaan stand up. Yuh understand? Cause some a unu man nuh waan no woman tell unu. Unu don't even waan woman tell unu which part fi turn when unu a drive. Much less she go tell unu wah she fi do fi stop. Because unu think seh unu suppose to know it all. But as Ragga Shanti seh, develop dat security weh yuh can ask yuh woman, yuh wife, or even yuh bun a woman, I don't care, whoever it is, and seh, wah yuh like? Tell mi how yuh waan mi do dis. How do dis and dat and whatever. But yuh hear wah now? I have a bredrin, yuh know. Well, a nuh mi bredrin. It's just, well, somebody mi know. Let's say somebody. So him link mi and him a seh, Ragga, yes, President, mi a come. Him link mi and him a seh, Ragga, yuh haffi careful some a di ting dem weh yuh tell people, yuh know. Mi seh, wid wah yah now? Yo, sometimes some tings we just leave alone, man. So mi a seh, a wah yah now? A wah, a wah? Yo, when it come to, yuh know, sort out and all dem something deh right yah now, mi go follow yuh and go ask question and dis ting like it out fi mash up mi life. So mi seh, a wah? Mi ask mi lady, yuh know, wah she like. She fi tell mi wah she fi like and wah she like and ting and whatever. And, yuh know, we a do we ting and mi ask her and ting and whatever, yuh know. Him man seh di woman just start reel out some orders. Him man seh di woman start reel out some orders and a tell him fi dis and dat and whatever and a get frustrated and ting. And then him seh when him a tell her, seh, be easy nuh, easy nuh, she seh, no, no, yuh seh mi fi tell yuh. Mi never did a seh nothing. But since yuh tell mi fi tell yuh, mi a tell yuh, so yuh must can tek it now. A so mi waan yuh fi do it. And dis and dat and whatever, right? Him man seh, him and him lady, she a send on a backers pon him. And di man seh di woman just straighten up and seh, listen to mi nuh, man. Wah yuh a do? Wah yuh a... Ladies, listen to mi yah now. Ladies, please, man. If yuh man gi yuh di green light and seh, yo, tell mi wah fi do. Jesus God, just be gentle nuh, man. Tek yuh time. Him ego still fragile, yuh know. All yuh see dem man deh a show off and all dem ting deh, yuh know. Dem, a dat man, yuh see dat man deh who will beat up 10 man fi yuh. Ladies, unu know di drill. A man will lift up 10 furniture when unu a move. Him will get all stab and broke him foot and something and him nuh bawl or nothing. Him will run up him mouth and gwaan like him a di wickedest man. But yuh know exactly wah fi tell him. Fi mash up him psychology, mash up him head. One likkle insult, every woman know exactly wah fi tell her man fi mash him up. Mentally. Dem fragile. So if a man seh to yuh seh, "Yo, yes, how yuh like it and whatever and this, that." Nuh bother wid a rough something deh, man, and start think seh, "Ah, so mi can tell yuh now and whatever." Yuh understand? Him man seh him a siddung on di back and seh how it feel and whatever, and him a seh it like, and she a tell him wah fi do, and him seh she keep, and him seh, "Easy, man," and him seh she keep on a look back and him seh, "Easy, man," and whatever, and him man a put on him style. Him man seh di woman just straighten up and seh, "Listen to mi, man. A wah yuh, listen to mi. Wah yuh really a do? Wah yuh really a do? A wah yuh really a do?" Mash up him man, man. Ladies, if a man tell yuh seh, if a man brave enough fi tell yuh seh, cause mi nuh care, yuh know, mi would just, mi different. Yeah, dat mi can't, dem something deh can't mash mi up. Alright, but if a man brave enough, yuh know dem man deh out deh stay wid dem ego and dem ting. And if man brave enough fi tell yuh seh, "Tell mi how yuh like it, how yuh want mi do it and ting." Just be gentle same way. Unu can't just start a rough up him man and this and that and ting. Some a unu too hoggish, man. Or as Donna from Pembroke call, woulda seh, some a unu too agonyering when unu inna heat, man. Just like how unu want di man fi be gentle and all dem something deh more time and know fi, yuh know, be caring wid unu and ting. Unu haffi know dem something deh too. Right? Over the years, I've had several, several friends, very confident women, very confident women, self-assured, accomplished, have whole heap a money inna dem bank book, own property, all kind a something accomplished. Dem have dem degrees. They are credentialed impressively. And these women always end up in a situation bout dem need a strong man, and a man nuh strong again. And a woman dem who mi know good good, yuh know. Mi did all deh wid two a dem. Right? And dem woman deh just feel seh, oh, dem a strong woman, strong woman, strong woman. And dem a fi dem form a insecurity, yuh know, weh dem always want tell yuh wah yuh fi do. Order yuh round. Every likkle ting dem want gi instruction and all dem something deh and whatever. Man nuh like dem something deh. And stop this damn foolishness bout a weak di man weak and be a strong man and all dem ting deh. Now, a drunk like a mi, a woman like dat and whatever, mi walk weh lef her. She a whatever this and that, right? A di opposite a go work wid mi, right? When woman a mek up nice pon mi, dem run mi down. "Stand up and talk to mi. Stand up and talk to mi and stop walk weh. Mi tired a dis. Every time mi want argue wid, argue wid mi, argue wid mi," and mi just, "Argue wid who? Miss Lady Lord, argue wid mi. Don't put yuh hand pon mi, yuh know." Yuh know, so mi different. But mi a seh, ladies, nuh bother hoggish, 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 man. And nuh bother get too overconfident and ting weh yuh a overpower di man dem and ting. Yuh a overcompensate because yuh did go through one harsh relationship before. And yuh did deh wid a man weh clown yuh out and whatever, this and that. So now yuh become this super confident woman who believe seh, "Dis ting yah nah happen to mi again. So mi a go manage all man." So yuh get hypersensitive. Any likkle ting di man a do, weh look like a likkle sign like him want come tell yuh wah yuh fi do and what. All of a sudden, "No, no, no, dat nah work here. Leave mi house." Whatever, this and that, ray, ray, ray. Then unu wonder why unu can't get no man. And then when unu can't get man, unu a talk bout, "Oh, di man nuh strong again." When a unu terrible. President seh mi fi tek a break. Deh pon a roll inna di night. A Pastor Ragga, yuh know. Anyway, wi tek a break and wi soon forward and ting, alright? Boom. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Ragga Shanty Live. Listen to, yo, before mi get, yo, women just notice the weirdest thing on men, you know? Right? We men, we keep it simple, you know. We keep it simple. Face, breast, legs, butt, and deh so. We keep it simple. When we a determine who somebody look or whatever, a deh so we do. Women will say things like, "Oh my God, he has nice ears. Did you see his ears? He has really nice ears." Somebody inna classroom pon di Irie Jam Facebook page just post. Mek mi read what she post inna classroom. Ragga, yuh finger dem look playful. Yo, women, yuh know, women, yuh know, unu nuh easy, yuh know. Unu notice di strangest thing, like, pon man, pon people or whatever, yuh know, but anyway, so we a go open di phone line now, and unu can just call in and talk up anything, but listen to me now. Of course, unu can call in and talk bout weh unu waan talk bout as usual, but based pon what I've been saying thus far, if any a unu want to call in on the following, ooh, what can be a topic out of what I've said thus far? Okay. Women or men, what is it yuh partner do weh mek yuh feel like a man and feel like a woman, or mek yuh feel less of a man or less of a woman? All right? What is it yuh partner, whoever yuh deh wid, do weh yuh like when dem do dat or allow yuh fi do dat because it mek yuh feel like a man or yuh feel like a woman? What is it, yuh know, dem do round yuh, or dem allow yuh fi do, or like when yuh do, weh mek yuh feel like a man or feel like a woman, or yuh feel less of a man or less of a woman? Right? Mi just a work wid dat. But then unu can call in bout weh unu waan call in bout. And people, let me just say that I'm a comedian, right? I have a particular brand of comedy that is also instructional and educational and useful and relevant. And it's applicable to much of what we go through, because relevance is a constant theme in whatever it is that I deal with. And, but at the same time, I do not want it to escape you that these things that I'm talking about, you know, dem have some importance, you know. And as usual, the way life is, we are taught that if yuh waan go be nurse, yuh haffi learn fi go be nurse. If yuh waan go be a mechanic, yuh haffi go learn di trade. If yuh waan go do accounting, yuh haffi, so we understand that. Unfortunately, we don't approach relation, many of us don't approach the relationships the same way. We don't have that same humility that to say, "I am ignorant about this thing that I'm going to engage in." You know, many a unu in professions weh unu haffi continually a do sort of like professional development type of thing. So unu nuh just get degree and get the job, unu haffi a do these workshops and these things, these requirements and whatever. It's the same thing with relationship, you know, it's a constant thing. It's a process. It's not an end. It's a process. You never get there where you figure out everything in a relationship. You never get there where you figure out everything fi do with man and woman. As society changes, it's just people change too and whatever, even though certain things remain constant. So I would like to encourage you to approach your relationships like that. So you're learning about this person and you will never stop learning about this person. Right? And there are times when you need to touch base with the person and have them teach about themselves. And when they teach you about themselves, you're gonna apply what you learn about them. And when you apply, it don't mean you're gonna get it right all the time. It doesn't mean you're gonna get it right the first time or the second time or the third time. But enjoy the process, enjoy the learning, enjoy the journey. All right, give me the call, Pressy. Hello. Hello. Huh? Oh, eight, all right. Oh, 876. The number is 876-676-4996. 876-676-4996. From Jamaica, 876-676-4996. 876-676-4996. What is it about your partner that when you, what is it your partner allow you fi do or your partner like, weh mek you feel, you know, mek you feel like a real woman and mek you feel like a real man? Or what is it your partner do or don't do or whatever? What is it that happen in your relationship weh mek you feel sometime less of a woman or less of a man? Greetings, good night, hello. Nah, no clothes, Ragga. Wah gwaan, cutie? Mi deh yah, mi love. Yuh see, And what kind, and what dat inna background? Don't tell mi seh a di radio dat mi a hear, yuh know. Listen to turn it down, man. Mi did a turn it down inna di meantime. Okay, 'cause mi nuh want yuh farm fool wid mi, yuh know, because I don't put, well, listen to mi, listen to mi. I don't put mi hand pon woman. I don't put mi hand pon woman. But since yuh deh pon di phone, any mi hear radio playing at di back door, I will send yuh a Will Smith over deh, yuh know. Don't play wid mi. Oh. And mi dat, Lord, Ragga. Wah gwaan? Memba, good night to all your listeners, yard and abroad. Blessings. Anyway, yuh memba Wednesday night when di phone a gi problem? Well, a never problem, yuh know. Mi need fi talk to some people bout it because a somebody never do something. Yuh nuh notice seh when mi sound out and seh, "No, people a link mi from Jamaica," and a seh, "Nah," a right after dat di phone, somebody down deh fix weh dem never did do. Somebody down deh. Somebody down deh did never have something like what, but watch mi and dem, man. Mek dem gwaan farm fool wid mi. Dem don't even know seh mi can't. But a gi dem no Will Smith. Oh, no, I will send a Will Smith through di phone pon dem, yuh know. Oh, I gi dem WhatsApp Bigfoot. Oh. Yuh memba yuh caller weh did call and a talk bout him bredrin gi him one envelope fi gi one woman? Yeah, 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 yeah. And when him go gi di woman di envelope, di woman smell nice, so him sniff. And sort out. And seh she run it pon him right away. Him a di liar, dis caller weh yuh ever get. Ragga, him lying, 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 lying. Cutie a one lie. It never mek sense to mi weh him a seh, but when mi a seh, even if him a tell lie, is dat even a lie weh yuh coulda seh, "Nah, man, a coulda true"? Mi nuh see no room deh deh fi seh a coulda true. Ragga, no matter how woman careless, worthless and nasty, not even 2 seconds. No, no, it nuh mek no sense. Him never think through da lie deh good. It better if him did seh a hour after or so. Nah, man, a better him did seh, "A when mi drop him money, yuh know, mi mek she know, so mi show her like mi coil and ting, and then mi and her start talk and whatever, and mi peel her something," and she, a better him did seh something like dat, but even then, him sniff and sort out immediately. But can no, man, hold on, hold on. Tell too much lie pon woman. Oh, di sniff drop in though. Mi never get di sniff, yuh know. Mi never get di whole ting. She smell good. She smell good, man. She come out wid a bad cologne. But what I'm saying, women smell good all di time. So if him smell and she smell good. No, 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 no. Yuh tek back yuh talk bout woman smell good all di time. Not even man nuh smell good all di time. No, no, I don't mean all women, obviously. I'm just saying, okay, all right, I'ma put it another way. It is more the case that women smell good than men. I stand by that, right? So women are into putting on dem likkle feminine things and dem and smell good and something, right? So what I'm saying, I don't see why a woman woulda think that is a big deal that di man think she smell good, that she just run her front pon him so. A dat mi a seh. And here one nuh mek sense. Memba, yuh know, him seh di woman have her man a foreign, yuh know. Yes, and him friend woman. And him friend woman, and him friend gi him money fi carry from up here, go carry, go gi fi him woman down deh, yuh know. So even if di woman seh, "No, mi have mi man a foreign and him a send her money, yuh know, but mi have a likkle spoogie weh mi work wid and mi dash out pon him and whatever dis and," listen to mi. No woman a go just run front pon a man who she just meet, who bring money come gi her from fi her man a foreign. No woman a go just gi da man di front. Serious. Him too serious, and then him a come tell spice it up. Ragga, mi have more to it, but people a go know mi and dis and dat. Spice him and spice it up, him flop himself. Him kill himself right deh so. Him kill himself. No, man, kill himself. Dangerous, sir. A nuh we done him, a nuh yuh done him, a nuh mi done him, a him done himself. Him done himself. Yo, hold on, mek mi tell yuh something. Mi a seh something right yah now. And tell mi if a lie mi a tell. Yuh have a certain person inna Jamaica who claim seh him a relative a di royal family a England, right? And him write up him name all bout. And yuh know seh da person deh nuh righted. Da person deh head nuh righted. Not even him, when him a tell him fantastic stories dem, woulda mek it sound so fool fool. Fi real, man, because likkle joke inna L.A. Jewish song, inna L.A. Jewish talking. No, but mi don't even talk bout di joke. If a LA Lewis, LA Lewis a seh, yo, and when mi drop her, mi give her di money, yuh know, and she look pon mi and she seh mi Sebolius, yuh know, man, and ting, and then mi and her start reason and ting, and yuh done know seh we know how fi treat di ladies dem and whatever, because we grew up inna di royal family dem with Prince Charles and whatever, so we know proper etiquette. So mi just dazzle up her mind with some British style of eating and dem something and whatever. Him a give a whole heap a story. Mek her seh, "Bumba, LA." He seh seven. Seven. Yuh know, when, yuh know, so not even him, not even him woulda mek him talk so weak. Because yuh know him a put a bag a something inna di story. Yuh understand? But him just get dry so. No, as mi give her mi bredrin money and ting and mi go, and she go seh, boom, Prezi, block dat, block dat nastiness inna offa di wall, Prezi. Yuh see it? Yuh see it? Germs dem, man. Just delete it. Find some way fi delete it or hide it. See di block, yeah. Block dem germs dem. See, yes, dat one dat Jesus God dem come and run in pon it. Yeah, yuh understand weh mi a seh? Yeah. Nah, man, him meds never right. Him never think through di ting, man, and whatever. Yuh understand? And come And again now, Ragga, with di lady weh wash di van, mi feel seh a through him bredrin dem go talk, so a di first time ever see him van so clean. No, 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 no. Dat dem seh, no, but dem seh it one different way, which is very, very important. Because when yuh just seh, a dat dem seh, but dem seh di same ting inna one different way. And weh dem seh is, from yuh a wash yuh baby, it never wash so pretty and clean yet. A true dem seh so, man. Dem just feel seh is a man come wash it. All she a show him di tings dem, di tings dem cyaan convince him. No, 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 no. No, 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 him coulda probably think is a man fi true, yuh know. But what I want you to understand as a woman and other women is even if him seh a must somebody else or whatever, that could just be a symptom of a deeper psychological problem when it come to men, which is that, unfortunately, yuh ever hear woman seh, "Weh mi a do wid him after mi cyaan learn nothing from him," right? Yuh ever hear woman talk so, yeah? True. Yuh ever hear woman? Ragga, di woman come in, so 1 minute mi a left. Okay, she come in. All right, then mi mek it point and ting, all right. But big up yuhself fi yuh Yeah, man. Yuh know seh Ragga love yuh. If anybody trouble yuh down deh, call mi. Respect, man. Call mi. Anybody trouble yuh down deh, call mi, 'cause who mi cyaan beat, mi know weh fi send inna telegram fi dem. Okay. All right, big up. Di one, for those of you up here in America who don't understand weh a gwaan, she call pon di credit, and when di credit a done, one woman come in and seh, "You have 1 minute," yuh know, whatever. But what I want you to understand, ladies, a simple possibility weh most people will grab on pon is that him think seh is a man wash di ting, right? Which is possible. That is possible. But when it come to the psychology of men, there's a possibility also of a deeper issue where him saying, "A must one man do that," is just the branch or one of the branch. There's a deeper root there weh mi a tell yuh seh some woman understand dat something deh, but some woman don't. And some woman don't care, yuh know, the overconfident one, which is that men have certain spaces where they are king. Men have certain things and certain spaces weh dem nuh want no dem woman supersede dem inna dat space deh. 'Cause dem identity tie up inna dat space deh. And very often, men's vehicles are that space. Sometime a music equipment. Sometime, yuh know, one time, one long time, one man did write one book bout men are from Mars, women are from Venus, and dem a talk bout the man cave or whatever, right? A lot of men have certain things or certain things weh dem do and whatever, weh their masculinity, dem manhood, a deh so dem ting deh. The smart women, they know what those things are. Every relationship unique. Dem woman deh, dem know seh, "No, man, yes, when it come to all the music, no, nuh bother too challenge him and whatever." And dem seh, "No, leave that alone, leave that alone." Just nuh trouble him deh so. To di point where, and yuh super confident woman out deh now who always just a beat, browbeat man, and unu listen now. Some a unu out deh, unu cyaan maintain a relationship and unu see other woman a maintain relationship and bout dem weak. A true dem weak and dis and dat. Like yuh nuh understand di give and take of relationship, unu damn idiot, unu. Listen to mi right yah now. Yuh see, nuff a dem woman deh who a have dem relationship a gwaan good. Yuh know how much time some a dem man a talk to dem, whatever, and dem know something better than di man, or dem can do something better than di man, and dem just chill and mek di man feel like a king. And unu nuh understand seh a woman coulda have di best sort out. She coulda be di prettiest thing and whatever, dis and dat. Nothing nuh mek a man love a woman more than how dat woman move wid him fi mek him feel like a man, mek him feel like a, yo! Yuh have one thing when some woman from America, some feminist woman go down a Jamaica and a tell woman dem bout, right, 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 and stop refer to di men dem as king of yuh house. You are subjugating yourself to whatever, dis and dat, ray, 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 ray. And when I come a Jamaican woman dem seh, listen to mi now. Mi nuh know, mi know yuh read nuff book and all these things, yuh know, but mek mi tell yuh something. Yuh see, if my man, or my, yuh know, dem a talk, dem man or dem husband tek care a business, and him responsible, and him dis and dat, and him do weh him fi do, him is di king. And dis is weh dem explain. Dem seh, what yuh don't understand is dis. And mi see dis inna Jamaican family. Mi nuh know, it probably exist up yah, but a Jamaica mi see dis. Pickney wi waan go somewhere, right? Like di pickney wi go to di mother. Mommy, mi waan go so and so and so, and wid certain things or whatever. And then di mother wi seh, yuh haffi ask yuh father when him come. Follow mi, yuh know. But mommy, why yuh cyaan just, listen to mi. Dis is something important and big. Ask yuh father when him come. Yuh ask yuh father. Now, some a unu bright woman and some a unu really brainy woman, wi see something like dat, and weh unu a see is a weak woman. Weh unu a see is a woman who surrender her independence and her own power and give it over to di man. And she's a slave to di patriarchy or whatever, dis and dat. And unu nuh understand certain things. Yuh know weh mi grow up and see a Jamaica? Yuh see when dat woman seh, ask yuh father when him come, when dat pickney go ask di father, yuh nuh know weh di father do. Di father go back to di woman. Di bwoy seh him waan go pon out. Or she seh she waan go so and so. And then di mother seh, yeah man, mek him gwaan and ting. Mi tell him seh fi wait till yuh come. But mek him, yeah, him fi go, mek him go. And then di man, after di woman, very calmly, just tell him seh, yeah, she approve him go. Then di father now go back to di child and seh, yes, yuh can go. And feel like a king. But really, there's a symbiotic relationship between di man and di woman there. Or yuh can even put it another way too. Sometime a di mother a run, a di woman a run di ting. But remember, yuh know, people, as the saying goes, men need approval as much as women need security. And this is, I don't necessarily agree with that, and 'cause mi need approval too, whatever. But mi just a seh how people are socialized, how genders are socialized. Yuh understand? Security is a big, big, big ting fi woman. Approval is a big, big, big ting fi man. Yo, Vladimir Putin and approval, yuh know. Di approval weh him waan fi be like an empire builder, di man who redeem, yuh know, Father Africa or whatever, this and that. That is what the result is now. Yuh have thousands and thousands of people, innocent people are dead, yuh know, because of dat man's ego, yuh know. And him Napoleonic complex and whatever. But wi nah get inna dat part deh. But again, mi a tell yuh, a something mi grow up wid a Jamaica. Mi see dat. Mi never grow wid no father, but mi see dat. Di woman dem know how fi mek di man dem feel like king. And when a man know seh dat woman deh mek mi feel like king, dat man deh more likely fi respect and rate dat woman deh because, as Oprah Winfrey once seh her father tell her, the most important thing, one of the most important thing in the world is to make people feel good bout demself. Sound simple, don't it? You'd be amazed how powerful that is. Anytime yuh deh round somebody who affirm yuh and mek yuh feel strong and mek yuh feel beautiful and mek yuh feel valued and appreciated, and it's just a constant general thing wid other people dem, how dat person deal wid yuh or whatever. All when yuh go road and some likkle fenke fenke people come wid dem good looking self and dem money and ting, yuh just look pon dem and seh, "Eh, whatever." Because yuh know how your people mek yuh feel. Next call. Seh nah, a school wi deh tonight, yuh know. Mass Ragga a teach, yuh know. Unu don't pay di dutty people dem no mind. I can teach. This is what I do. I'm a teacher. Anyway, come on. And remember, the greatest teacher, the greatest teachers are the one dem who always a learn. That's me. Anyway, yes, good night, darling. How yuh do? Good night, Ragga. How yuh doing? How yuh do? How yuh do? I'm good. All right. Long time no call. Mi notice dat. Mi notice dat. But mi used to yuh mellow. No, Ragga, mi did deh over so and a try fi get yuh, but mi just couldn't get on all along. Zeen, Zeen, nuh seh a word, man. Oh. Glad fi hear yuh voice again. Just come back. Ragga, a true, yuh know, yuh see, as long as yuh deh wid somebody and yuh mek dem feel good, do di tings dem fi mek dem feel good. Even sometime, yuh know, dem nah go appreciate it, but inna di long run, trust mi, yuh mean di world to dat person. That works with me. Mi can tell yuh dat. Yeah. No, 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 Ragga, it's true. Mi can tell yuh bout dat. Give mi. It is so true. But yuh have an example weh affirm dat, weh reinforce dat? Yuh see, mi did deh wid one man, and to how him behave is like everything him come bout him friend, him friend. Mi seh yuh friend dem no more than yuh. It might look like dem have money and it look like dem friend a do, dem woman a do tings, but dem nah do nothing. It's when mi cook and carry, gi him breakfast, it's like everybody want it. Mi seh dem no better than yuh. Yuh see him clothes, mi buy di clothes. Dem friend, him friend a tell him seh, "No, but a your money she a tek buy it." It doesn't really matter. Mek him feel like a king and show him seh him friend dem no better than him. And every day mi lick dat man. Mi seh, "None a yuh friend dem no better than yuh." It look like dem have money and dem behave true, like, true some a dem live up inna di hills. But mi seh dem nah live no life. Mi seh sometime yuh see how dem dress, dem cyaan dress like yuh. See it deh. And mi lick dat inna him head. Right. And then dem simple likkle something deh, dat prove valuable to him. Okay. Yuh see, a lot a woman, yeah, dem go bout di place and talk bout seh, "Lord, mi cyaan get any man," but it's fi keep dem. Jesus God, listen to mi, man. A di story a dem life out deh. Di real, some hot pretty woman out deh, dem get any man and ting, but cyaan keep none. Ragga, dem cyaan keep none, because guess what? Yuh see, when dem deh pon di outside, dem behave like dem a do tings. But yuh see, when yuh tek dem and put dem inside, dem tired. No, no, mi don't even a talk bout tired, yuh know. No, but no, because dem tired of being the good person. Oh, okay, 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 okay. Dem, what yuh mean? Dem fake or dem just a perform somebody that they're not? Fake. What? Dem fake. Okay, dem fake, okay. Because they will do anything to get you. Right. And when yuh tek dem and put inside. Exactly. See mi and come live wid mi a two different something. See mi and come live wid mi a two different. Right. I have dated several of those women and thing, and it is amazing to me that, you know, dem one deh who have dem princess complex, dem pretty woman complex and whatever, and dem something deh and whatever. That's why mi tell people seh, pretty woman nuh frighten mi, yuh know. Pretty woman nuh frighten mi. But a lot of those women, they're attractive, dem look good and whatever. Some even have that personality, yuh know. Dem have a joviality about dem, a sense of humor about dem, a wittiness about dem and thing that is initially attractive, yuh know. And then once yuh deh round dem now, they will value how yuh mek dem feel, yuh know. Yeah. But they cyaan mek yuh di man. Dem nuh know how fi mek yuh di man feel a way deh. I mean, mi nah talk bout. Not only that, yuh know, nuff a dem, fi dem standpoint is, but yuh have mi. What more good feeling yuh want? But yuh From yuh have mi, what more good feeling yuh want? Yuh know, when dem deh home wid di man, dem a ask dem what good dem do to di man when di man and dem alone deh home. First of all, dem woulda never tek di man, cut di man fingernail. Simple likkle something, yuh know. Even fi shower him, dem simple, a dem small things deh, yuh know. Well, yuh don't even, I mean, dem something deh too. Yuh know. No, dem something deh too. But yuh see, if yuh, for example, yuh seh, yuh go to di man seh, "Yo, how yuh feel?" Yuh see dat simple, "How yuh feel? Well, yuh work and thing. Yuh happy wid di work deh and thing? Yuh happy? Yuh good? Right. And yuh ever think fi improve it or so or whatever?" Or Because nuff a these girls, dem nah ask di man dat. Alright, mek mi show yuh a thing. Mi know a woman one time, mi see, a man drop her off, and di man drive weh before him watch her go in. And she seh, "That's it, red flag, deal breaker." Nothing. She seh she nuh inna him again. Right? And she's considered a pretty girl, attractive girl and whatever. Right? And she nuh, right? And she have several of these examples and thing and whatever. Right? She can't keep a man, yuh know. Because she know exactly. Whether she will get di man, but she can't keep him. No, man ever look her, 'cause a look good girl, right? But she want to be di prize. Exactly. And fi dem attitude is, once yuh get mi, dem arrogance is so, but if yuh get mi, yuh supposed to happy. And dat is what men fi do to mi. And dem nuh know seh, yuh see dem, yuh have some man, yuh know. Maintain it. Well, yuh have some Maintain, man maintain. Dem want money fi maintain, man want other maintenance. Mi did a date somebody else one time, and her friend, one a her friend, well, two a dem and whatever, dem go off. Yuh know what we call asak, right? Yeah. Right, so she stand up beside di asak. Dis a Jamaica. And her friend dem now, dem end up, when mi did drop somewhere and thing, and di friend dem a seh, "Bwoy, yo, yuh a di man. Because so and so and so and so and so and so." 'Cause she out deh now a tell di friend dem everything weh she seh mek mi di most incredible man she ever meet, right? And she was a woman of God and whatever, and one of her favorite TV show was Touched by an Angel, and she thought I was an angel. Yuh know, inna di show, di angel dem come inna real, like real people or whatever. Yeah, yeah. And so she in her deep, in her God, she thought I was an angel. But, yuh know, hot girl same, yuh know, well, she have a likkle hot girl thing, remember. But without going a certain detail, there's certain other things weh she just never understand, right? So she go and she a boast bout mi to her friend dem and whatever, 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 whatever. And when she stand up beside di asak, mi seh to her, seh, "So, yuh go through all a dem something deh bout mi, yuh know, what mi and whatever. So if mi a go talk to somebody now bout yuh, Bout yuh. why yuh incredible dat way? What yuh think mi coulda seh?" And she get silent, and yuh see after she get silent, her foot weak out. And she drop pon di asak, and mi see she a look up inna di ceiling like she lost. Like she a seh, "God, She has never had to think about that. Because how she look at, yuh know, things just come to her and she never think seh she haffi think bout dem something deh. That is it. It's just the small thing that matters, and it's the small thing make people happy. No, but di small things weh affirm di person, mek dem feel good. Some simple likkle something. Stronger, feel stronger and better in life. Yeah. Yeah. And it is so simple. It nuh tek anything, yuh know, Ragga. It don't tek nothing out of yuh to do that. See it deh. Because even di man wid di vehicle now, him underestimate da woman deh, yuh know. Well, she never do nothing wrongdoing. Mi just a seh. No, she don't do nothing wrong, and she never overdo nothing either. Right, she can do something. Right, she was just trying, yuh know. You're right. Yeah. No, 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 yuh use di wrong language a while ago. Right. Yuh see what yuh just seh a while ago? That is a problem. Yuh hear? Repeat what yuh just seh. I said, she show him seh she can do something better than him. Wrong word yuh use. All along him a wash di vehicle and it No, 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 you're wrong. And this is a perfect example where you wouldn't, yuh see what yuh just seh? Yuh don't mean that as an attack, yuh know. But what you just said, listen to me, what you just said was a comparative statement. Yuh basically compare di woman to him. Yuh basically put dem inna competition. It wasn't It's not really competition. No. Listen to mi nuh, man. Mi nah cow yuh down. Hold on nuh, man. Yuh nah listen to mi. Mek mi finish di point. Right? What yuh should have said is something on di line like, she show him dat something dat matter to him, she do something special fi him. Yuh have no place fi use di word better deh so when it come to di man truck. Ragga, yuh can use di both a dem. No, don't yuh, yuh nah listen to, don't yuh, mi is a man, mi a tell yuh. If a my truck dat and dat a my baby and ting like dat, right? Mi good now, yuh know, mi at di age now weh mi good. Yuh cannot, listen to mi. Yuh nah listen if yuh go to di, no, well, tell him dat, yuh know. No, but di fact dat wi a reason and yuh go use dat word deh fi mek di point, yuh still off base. Okay. Because a dat mash him up. Dat mi a tell yuh seh mash him up. She did indeed do it better than him, but she never set out fi do it better than him. She don't even a think bout better than. And she never tell him dat she do it better than him. She never tell him dat, but what I'm saying, a dat him deh deh a think, and den him friend dem go seh it too. But mi just a seh, in relationship, sometime yuh have people behave dat way deh. And di worst ting yuh can do wid a man, weh act like alpha male and all these tings and whatever, but at di same time, inna fi him space, dat whatever di ting is, a coulda some farmer dem ground, yuh know. Hey, yuh have some woman, yuh know, dem have di game down, yuh know. Dem will a correct di man and di man nuh know seh a correct di woman correct him di way she phrase it, yuh know. Yeah, just seh, "Come and let mi help yuh." A skill ting dat. And dem will seh, "Oh, yuh do dis. Mi can try dat way yah." Boom. Yuh ask him, yuh kinda affirm it. But she know weh she a do, yuh know. She know seh it a go work, yuh know. Ragga, mi see dat work, yuh know, it work fi mi. Mi memba my daughter father, I was young. And everything I tell dat man to try, di man try it. I remember him usually dress, mi a tell yuh, him dress code was wrong. And I memba I started out buying jeans and T-shirt. And I memba di first T-shirt dat I buy, yuh know what mark on di front of it? What? Di lady two breast, and it seh, "Anything that is more than a handful is wasteful." And mi seh, "Jesus." And him seh him still a wear it because a mi buy it. Okay. All right. Anything mi tell di man seh fi do, and mi nah tell yuh, Ragga, him didn't fail. And him leave Jamaica and go overseas. Yeah. And him follow dat, all a di guidelines. Okay. And him accomplish a lot. Okay. Him never question anything. Him just do it, and him never fail. Anything weh mi tell him seh fi do, and mi a tell yuh seh him go up deh fi 30 years and never come back. But trust mi, nobody to him like mi. All right, see it deh. Mek people feel good, man. Nobody. Him reach a stage now weh him seh him don't want no woman overseas and nobody else but mi. See, mi a go tek some other call, but that is it. Yuh mek people feel good, man. Yuh understand? Yuh have to mek people feel good, and that as long as yuh mek dem feel good, man, yuh will always have dem around yuh. See it deh, see it deh. Blessings and respect, yuh know. Always. Good fi have yuh back inna place and ting, all right? Thanks. Okay. All right. Oh, by the way, men, the same thing applies to women, yeah? And again, sometime mi seh some things, and di feminist dem siddung wid dem idle self, 'cause dem a listen right yah now, yuh know. Yuh have some feminists a Jamaica. They are not only feminists. Yuh have some lesbian feminists a Jamaica. From a long time, dem nuh like mi. From mi do di Mandingo ad wid Carlene, dem just tek a set pon mi and ting. Nuff a unu nuh even know a dem did all a lead certain things against mi and what. Dem just nuh like mi and true dem, mi a weak fence. Yuh have other people inna Jamaican society do worse things weh offend, yuh know, dem feminist ideology. But true dem people have power and all dem something, dem nuh fast wid dem people, but dem come tek set pon mi. But anyway. Oh, mi a talk di Mandingo ad weh mi and Carlene did do, which pales in comparison to whole heap a other sex themed ads weh mi see and ting, but dem just decide fi tek a set pon mi. But, so mi a go seh something now, and mi just a tell unu weh mi see a Jamaica. It nuh mean seh mi a affirm that and a seh that is how it's supposed to be, right? But a lot of women, they are particular about the kitchen, the living room, and the bathroom inna the house. Men who understand that, dem know seh don't form fool inna da domain deh. Don't form fool inna da domain deh. Right? And dem mek sure seh dem, yuh know, and dem not necessarily perfect and ting, but dem mek sure seh dem conduct demself circumspect certain way in order to respect how dem wife or dem woman feel bout demself relative to those spaces. And yuh hear a man, him bredrin dem come over, "No, no, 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 no man, nuh put yuh shoes over deh so. Mi nuh care, yuh know, but, yuh know, di wife nuh too like dat, yuh know, so put yuh shoes at di door, yuh hear?" Him wouldn't, him nuh care, yuh know. But him know seh, anyway, she walk in right now and see di two shoes dem over deh so, right? A worries. So him know seh dem likkle something deh, him haffi respect her ting deh so. Yuh understand? And there are other things too, right? Some men, women have fi dem version of dat too, yuh know. Gimme di call. Richie Rebel, yuh nuh see mi a wear di T-shirt, one a di T-shirt dem weh mi buy from yuh. From di good things dem, mi cyaan really tell dem what di last word pon dis seh. People pon di video, look. Mi buy dat shirt yah from thegoodthingsdem.com. Mi bredrin start up him T-shirt ting. Well, unu know weh it down yah so seh and whatever. Unu know seh mi mischievous and out a order already without apology. So, it's a move yuh dutty, and there's another word, and we nah whatever. And then mi have one next one now, weh unu always hear mi a seh, "Go weh from yah so." Mi have one next one, one red one. Mi a go beat di red one Friday. So look out, mi a go hot out inna di red T-shirt. Mi a go hot out inna di red T-shirt Friday. But a black one mi have on right yah now. Thegoodthingsdem.com. Thegoodthingsdem.com. A deh so yuh have some Jamaican theme T-shirt. Mi bredrin start him ting and a push him ting. So unu go support di general. And mi buy dis wid my money. And mi bredrin, but as soon as him tell mi, boom, mi go over deh and buy my ting wid my money. And yuh know wah mek mi proud? Yuh know wah mek mi proud right yah now? Mi seh when him tell mi something, mi nearly bawl, yuh know, when him tell mi, yuh know, mi a tell yuh seh mi nearly bawl, yuh know. When di bredda send mi di text and him seh, "Ragga, yeah." Well, people, remember when we a pickney and we a bawl and we a tek all a dem short, short breath deh? When we a bawl, yuh know dat bawling deh? Yuh know dat pickney bawling, eh? Yeah, so when him seh, inna di text, yuh know, him seh, "Ragga, yuh know seh a yuh first order from mi." Oh my God, man. Yeah, mi a do dat bawling deh weh yuh a bawl and yuh a talk bout nothing nah come out good outta yuh mouth. And yuh never give, give. And inna yuh mind yuh a seh something intelligent, but all people a hear a, yuh know dat something deh. So big up mi bredrin, di good things dem. Prezi, yuh haffi go over thegoodthingsdem.com and buy a T-shirt from mi bredrin, Richie Rebel, general inna di ting. Alright. People nuh know mi nuh write it already, so work wid it. Gi mi a call, gi mi a call, Prezi. See, gi mi. Hello, hello. Yeah, hello. Wah gwaan, mi boss? Robert, weh yuh a seh, Robert? Oh? Big up yuhself. Yeah, wah gwaan? Weh yuh a deal wid? Wah yuh mean weh mi a deal wid? Weh yuh expect mi a deal? Nuh run mi a run mi show. Happy New Year, sir. Yeah. Oh, a what month we inna, Robert? But a still New Year. Mi agree wid di caller deh, yuh know. Yeah, weh yuh agree wid di caller seh wah? Hear wah now. Di bigger, yuh see di bigger people dem, dem know how fi treat a gentleman different from di young people. Di young people dem don't know nothing. Yuh see mi a seh? Di bigger woman, di older woman dem know how fi treat a man good. Yeah, di young girl dem a go waan fi go a KFC daily and dem nah teach yuh seh fi go raise two pig and two chicken. Ah, hold on deh, hold on deh. Tambourine! Wah yuh seh? Di older woman dem, not di older woman dem a teach yuh fi raise di chicken, while di younger woman dem just a teach yuh fi nyam di chicken. Though. Listen to me. Di lady just talk a while, yuh know. Den when yuh seh di younger one dem just waan go KFC go nyam di chicken, while di older woman dem a teach yuh how fi raise di chicken, though. Good. Eh? Di older head dem mek yuh feel better. Yuh see di older head dem, dem mek yuh teach yuh how fi save and dem ting deh. Teach yuh how fi save, though. Yeah. She teach mi how fi save from mi a likkle bwoy, and now mi can tell yuh seh mi can see miself way out, yuh know. Yeah. Oh God, look at that, eh? Di older head dem can teach yuh a lot of things. Yeah. What else di older woman dem teach yuh? What else di older woman dem teach? Di older people dem teach yuh seh yuh fi have manners and respect to people. Yes, yes. Manners and respect carry a long way. That is true, yes. What else di woman dem teach yuh? Yeah, a old people yuh go. So what else big woman teach yuh now, Robert? Yeah, dem teach mi a lot of things, man. And yuh know seh di big woman dem sort out different from di young girl dem sort out. Den, alright, a who tell yuh, yes, and dem know, alright, yuh waan go, and dem know fi, dem wash yuh clothes, dem cook yuh dinner, dem a wake up at 5 o'clock a hours and mek sure seh yuh breakfast ready. Meanwhile, di youngest dem inna bed till at 12 o'clock. Okay. So when a woman, hold on. So when a woman wash yuh clothes now and wake up early and give yuh breakfast and ting now, what yuh do in return? Since she a do dem good things deh for yuh, what di good things dem weh yuh as a man do for she? Return, mi mek di person feel good inna dat di return deh. Oh, oh, tell mi. Yuh just tell mi what she do. Tell mi what yuh do. Yuh buy something, but she appreciate it. Like what? Like what? Like yuh buy two flowers. Alright, Valentine's a come up, yuh buy a Valentine. Yeah, yeah. Yuh buy one, two phone card, carry come give, mek him put pon him phone. Yuh buy two phone card, yuh nuh haffi mek him ask yuh fi it, yuh understand? Nuh mek she ask fi it, don't. Just, yeah, yuh give Robert, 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 what yuh a seh is, real men don't mek dem woman ask fi phone card. Dem buy it and give dem, don't. No, man, mi buy it and carry come give, man. But Robert, those are gifts, right? Robert, those are gifts, right? So dat a weh yuh buy and ting. So, yuh see, like how yuh seh, yuh tell mi bout things weh she do round yuh. Wash yuh clothes, cook yuh breakfast, those. So what are di things dem weh yuh do? Mi nah talk weh yuh buy give her. What yuh do round her? Weh mi do, mi help her, like, help do things or anything weh she a do, like if she a wash, she a dat, mi a rinse up and ting. If she a wash what? If she a wash, mi help her wash and clean and dem ting deh. That is very good, Robert. That is very good. Right. So, that is very good. So, but Robert, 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 that is good, yuh know. Because if more men do some a dat, because woman, di woman who do dem something deh, dem nuh necessarily want di man fi do it all di time, yuh know. But dem want di man help out now and then, or chat to dem. But listen to mi, Robert. Robert, yuh still a talk bout something weh she a do, already a do, weh yuh a help her wid. Mi want yuh tell mi what yuh do totally pon your own fi mek a woman food. Yeah, now what yuh buy fi her? What yuh do? Mi work and mi work and when mi come in, mi seh, mi give her, di lady dem, lady di money and some and I seh, go to di market. Robert, yuh still a tell mi something. Well, Robert, Robert, appreciate dat yuh work and yuh come in, and at a school weh yuh come from, yuh work and yuh bring in di money. Weh yuh a talk bout otherwise? Weh yuh a talk bout otherwise? I know nothing more weh yuh a talk bout otherwise. I want pay, man. What yuh mean? Robert, Robert, yeah, Robert, hold on deh. Robert, yuh get heated fi mi, yuh nuh realize. No, mi nah get heated, yeah, mi no, no, it's okay, Robert. It's okay if yuh get heated fi mi, right? But Robert, mi nah get heated fi yuh, but yuh ask mi what mi do. No, but dat, but yuh see, but Robert, trust mi. Yuh see dat discussion weh mi and yuh have right yah now? Yeah, yeah. It is very instructive because people are, hold on, hold on. People are listening, yuh know. And dem a hear weh mi a ask yuh. And dem a hear how yuh nah really answer di question. And di reason why yuh nah answer di... Alright, what yuh a talk bout? What yuh talking about? Yuh haffi come straight, man. Robert, mi haffi come straight. Yeah, 'cause yuh a tell mi what mi do, what mi do, from what mi do. No, mi never, mi nah tell yuh what yuh do. Mi just a ask yuh what yuh do. But mi done explain miself already, seh dat is what mi do. Mi explain Yeah, but no, but Robert, when di woman a wash yuh clothes, right? She a do something round yuh. She a do something by herself fi yuh. When she a cook yuh food, she by herself a do something fi yuh. So mi a seh, apart from when yuh buy phone card and bring in and whatever, In terms of doing an action. Mi do likkle farming too, Ragga. Robert, mi know dat. Mi ask weh yuh do fi she. Weh mi do fi she? Weh yuh do fi her? Mi tell yuh already, Ragga, mi nuh need fi yuh go. Mi tell yuh exactly weh mi do already. Robert, yuh ever give yuh woman a foot massage? Oh, dat yuh mean? Eh? Yuh ever give her a foot massage? No, mi never go. Yuh never do something like dat yet? No, no. Yuh ever, there are some other things. You're doing well, you know, Robert. You're a nice, decent gentleman. Don't believe I'm saying that you're a bad person, right? No, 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 Robert. And you're also, the way you talk, you talk like a Jamaican man, like a Jamaican man, and whatever. So yuh nah do nothing wrong. I was just trying to impress upon you and also the listeners for dem to understand some of the dynamics of your honesty and your authenticity, because a lot of Jamaican men, you know. All right, listen to me now. And this is very, very important, so just listen to me now, you hear? Yeah. You have a lot of Jamaican men out there who believe that their responsibility as men is just to go work, bring in the money and pay the bills, and the woman must be grateful and happy. And the man dem don't appeal to her mind. The man dem nuh talk to her and have a relationship with her where she can come home and talk bout wah gwaan good today and wah gwaan bad and all dem something deh. Dem nah share her dreams. Dem nuh give her a back rub sometime without wanting sex. Yuh understand? Dem nuh, you know, seh, "Mek we just tek a likkle walk down di road deh fi no reason or whatever and ting." Dem nuh do likkle, you know, when we seh romantic ting, sometime people think, "Oh, yuh haffi go buy flowers and go dinner." And a nothing like dat. Some simple likkle tings woman love. Women love attention, you know, Robert. So yuh see, if yuh a give dem attention and ting, and yuh do some nice likkle tings round dem fi dem and whatever, and den dem can tell dem friend seh, "Eh, my man, him love do dem something deh, you know, cause him know seh mi weak to dem something deh, dem something deh mi like, you know. That's why, oh, mi nah give him up fi nothing." Yuh understand? So I'm just saying, I appreciate you being responsible. Yuh work and yuh come in and yuh give di money and yuh buy phone card like yuh seh and dem something deh. But I'm just saying that, you know, there's some other things you can do, you know. All right? Yeah. Yeah, man. All right? Well, we haffi big up Too Cute still, mi friend, yuh see it? Yeah, Too Cute. All right then. Too Cute seh, what she call yuh again, wah? Nah, no clothes, Ragga. Nah, no clothes, Ragga. Yeah. Big up yuhself still. Big up, but otherwise still, as yuh seh, a just so it haffi go still, you know, no part of, well, as di caller talk bout, you know? All right, Robert. Big up, man, fi yuh reasoning today, yeah? Yeah, man. All right, big up caller dem, man. And big up Linstead and ting and di whole of your ends, all right? Yeah, man, a wah gwaan over Linstead. Linstead get hotter now. All right. Oh, tell dem fi behave demself, cause why dem a misbehave. Yeah, man. Yuh big up yuhself and di rest a caller dem, but mi know dem a go call in fi di All right, then. One last question, Robert. One last question. Mi nah whatever this and that. But what soap yuh use bathe with? Carbolic? Carbolic. Eh? Eh? No, man, a nuh Carbolic. Mi use di other soap, man. What di other soap name? What yuh call it again? Lux or Lux Refresh. A Lux yuh use? Yeah. All right then. All right, big up. All right, Robert. Yeah, troublemaker, yuh know. Yeah. What to Mister Coombs? Him nuh hear him. No, we haffi break now. Prezi seh we haffi break right now. All right? All right, big up yuhself. We haffi break, Prezi. A one long break. Hey, yuh nuh work wid di program, yuh nuh hear Mister Clark seh, Prezi. Yuh nuh hear Mister Clark seh. Yuh a gwaan like yuh waan pressure mi when mi ting a flow nice, yuh know, Prezi. Every time yuh get a haircut, yuh hype. Yeah, we soon forward. Decades of hits, from the classics to current tracks. You'll find it all on the Bridge 99 FM, the station for everyone. New style, new style, new flow. The Bridge. The Bridge 99 FM to the world. This is Zion Stewart, and you're listening to my dad, the awesome Ragga Shanti, on Bridge 99 FM. Mi likkle general dat, yuh know, man. Yo! All right. Bring in di call, Prezi. Bring in dat call. Bring in di call. Hello. Yes, Ragga. What's up? Ragga? Yeah? Good night. Good night. Ow. Hello? Yuh nah hear mi? Oh, okay. No, man, mi haffi pick up di voice a yuh, yuh know. 'Cause mi nuh waan go seh nothing and ting and whatever. Next ting yuh know, mi go pass mi place and rain box mi down. Wah gwaan, boo boo? No, no, yuh know. Mi seh, yuh know, when yuh push a Robert fire, yuh Robert seh, di man bring two phone call come gi di woman and she never know seh she a go get it. That's why it deh. Yo, when mi deh deh nudge, nudge Robert. Robert, yeah, man, mi nuh know wah yuh waan mi fi do, man. Mi nuh tell yuh wah mi a do. Mi tell yuh wah mi do and whatever, man. Mi nuh know wah she waan mi fi do and whatever. Robert a get heated. Robert seh, mi done tell yuh wah mi do already. And yuh keep on ask mi wah mi do. And mi tell yuh seh mi buy two phone card and mi gi di woman. Yeah, enough man out deh nah gi di woman no phone card. Yeah. Mi fulfill mi manly duties dem. Mi buy two phone card and she never did even have to ask mi. Oh. Yeah. Good something dat. Yeah, man a man. Yeah. Cutie. Yuh see, if yuh did mek Robert buy two phone card gi yuh, yuh wouldn't come and hear di lady bout 1 minute left. Well, I did. Cutie, inna yuh Tina Antonio. Tambourine! Rub out dat. Too cute. Too cute inna yuh Tina Antonio, Cutie. What? Tina, stop wid di up on yuh fender and a rub yuh out. No, yuh know seh yuh bring up something important since night weh I never even, I never think about it, and maybe like how yuh seh, we learn it from our parents, and it's not even something that I realize because it's something that I do today. Yuh know, like when a child come to yuh and ask yuh, and it's just, I guess it's just an automatic thing. I seh, when yuh father come ask him, or go and ask yuh father. Exactly. And then you are talking about it this night, and it just dawned on me like, yuh know seh a true, but then it's true that the father will come back to you and say it. Yeah. Yes, it's true. But yuh have dat ting deh weh yuh include di father inna dem important ting dat mek him feel relevant and valued. And somebody will listen. 'Cause mi can tell yuh, mi know yuh, right? No man can call yuh down and tell yuh whatever this and that. But yuh rate him and love him and ting, and unu just been through whatever this and that. But it's not by accident unu deh so long. Some people a go see all dem ting deh and come out wid some idiot argument and don't even know dem likkle something deh weh hold, weh constitute di adhesive, weh mek him value yuh. And seh, bwoy, nah, because Ray, Ray, Ray. And unu go through no tough time like anybody else, but because how yuh mek him feel, him a go always go back to dat something deh, yuh know. Right. But then I never realize it until, yuh know, like, why we do dat? Yuh know what I mean? Because it's not like, seh, a something weh mi learn. It just, mi just think it was just, yuh know, the right thing to do. No, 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 no. But here you go. All right. Mek mi put on my anthropologist hat now. It is something weh yuh learn. It is something weh yuh learn. Yuh saw it round yuh mother and yuh father. Mi nah ask yuh. Yeah, yeah. But when yuh learn it, yuh never know seh yuh learn it. Right, right. Yuh understand? But it is something weh yuh learn. Socialization is learning. Experiences is learning. So yuh see this ting yah, yuh know, yuh grow up round whole heap a something weh yuh don't even know seh yuh internalize and it become your normal, yuh know. So that by the time yuh inna dat position deh, yuh a invoke dat ting deh because it's a natural blueprint weh yuh already have inside a yuh. So yuh did indeed learn it. The most powerful learning, yuh know, is teaching by example. By example. Yeah. Yeah, man. A true. When dem a grow, when yuh a grow inna di learning, a di best learning dat. Yeah. Mi nuh think di lady do nothing wrong wid di car fi choose, wid di truck, yuh know. It's just, yuh know, because maybe inna herself, no, she a do something nice fi him. Yuh know, him know him love him truck and, yuh know. Exactly. She did nothing wrong. Maybe all a di comment a di person go seh, "Oh, wah di fuss mi a see look so and know." Yeah, because him mash up him head. And him baby, and him baby, yeah. A deh so, him a star right deh so wid di truck. Him a star. Him whole world inna dat truck deh. Him a star wid di truck. And him go just interpret it now, seh, Jah know, she shell mi out inna mi space, so mi is a king. Yuh understand? Trust mi. But what yuh can comment pon? What about dat something dem more time, yuh know, yuh and yuh gentleman deh deh and mek mi tell yuh a ting, 'cause mi tell yuh, over years mi have some friend, right? And more and more yuh have these women too. Like inna these modern time, yuh have a lot a women, yuh know, dem have dem own money, dem own this and dem own that and whatever, this and that and right, right, right. And a lot of successful women out there, and I said, dem can't find a man, and dem can't find a, you know, a weh name, the partner, whatever. Right. And yuh have these women, yuh see dem likkle small subtleties deh, 'cause mi have friend who mi try fi talk to dem, and mi seh, "B, yuh can't do dat. Yuh can't have a man and yuh always a tell him weh fi do. Man nuh feel good round dem something deh." So why him can't just listen to mi? It's the right thing mi a tell him. And she keep on and miss the point. What about dat something deh where yuh have experience with dat something deh where sometimes yuh inna, like, all a discussion with yuh gentleman or unu a do something or whatever, and yuh have the right answer, yuh know, or yuh know something better, yuh know. And one time yuh will tell him, and one time yuh will seh, "No, a foolishness she a chat because ray, ray, ray." But a next time yuh will know seh, yuh know seh the objective is not fi beat him yah so, or fi win him yah so. It's not about, make him feel good bout dat. Make him think seh, yuh know, make him think seh him a star with dat or him right with dat. Yuh ever have dem experiences deh? Yes, and I learn it's not what you say, it's how. That is important. Right, right, right. You understand? Right, right, right. Sometimes you really a bring it across, but it's not what you say, it's how you say it, because you have some people who will say, dem have the right answer, you know, and dem just the way how dem bring it across, the men feel like, "Oh, yuh a talk to mi like mi a bwoy." You understand? Exactly. Exactly. Yeah. And like, you know, this condescending talk. And he could have said the same exact thing in a different tone or, you know, a different way or just the approach. And it will be so much more, it will be more receptive. You understand? They would have received it better. All right. It's not always what you say. Here is the thing where, I mean, if yuh know seh a comedy mi deal with, but we teach too, don't? And here is the thing where a lot of people don't even understand, because these issues are even more acutely important for what is now commonly referred to as post-colonial society, right? Post-colonial mean, post mean after, right? So during colonial times, imperialism and thing and whatever, remember yuh have this thing weh yuh call certain things weh we do, they're transgenerational, dem pass down. And nuff a we nuh understand certain things. Remember, yuh know, the irony with 400, remember seh 400 years of slavery gwaan a Jamaica, yuh know, with black people, yuh know, right? And from 18, so what? Black people have experienced more years of slavery in Jamaica than, we don't even talk about when, whatever, but even certain things still in place. What am I getting at? Dem people deh, the reason why dem go all the way over Africa and whatever, this and that, is because dem want strong people, don't it? But dem realize seh when dem go get strong people, dem haffi figure out ways to control those strong people just by the sheer numbers alone. So dem haffi get inna dem head and whatever, right? So mi a give the Reader's Digest. So one of the things weh dem do, dem very smartly institutionalized processes of emasculation, right? The people dem who dem fear the most, yuh know, was the black man. Because dem big and strong, Mandingo, this and that and whatever. And if the man dem ever realize dem power, dem woulda wipe out the whole of the white people dem long time. Yuh understand what I'm saying? So dem find ways fi insult the man and emasculate the man in front of the woman dem. Woman. And break dem. Dem call dem break the buck dem. Yuh know dat something dem, yuh break the buck dem. In fact, supposedly, in our region, Jamaica was the place where yuh go, dem send the bad slave dem, yuh know. So a Jamaica dem, yeah, when the bad slave dem a over Jamaica dem send dem, the bad slave dem, right? And fi broke dem. But the breaking of dem, the psychological part of it is to break dem, insult dem, reduce dem, emasculate dem. And this was institutionalized over years and years and years and years and years. Not only that, the thing is fi do it in front of the woman dem. And when the man dem see seh dem suffer dem embarrassment deh in front of the woman dem, yuh know, dem nuh feel like a man again and all dem something deh. Yuh follow mi, I seh? Again. So, yuh find seh some of those patterns continue in not as, yuh know, overt and direct ways as it was during dem time deh. But yuh find seh the sensitivity you know, of certain peoples, you know, black man and thing inna something. Yuh ever wonder why sometimes some black man just touchy so bout something? This, yo, one time mi deh out a National Heroes Park, you know, and a man a ride a bicycle and him dilly-dally off a di bicycle in front a Minister of Finance, you know. And when him dilly-dally, him bicycle go kinda brush against one young lady. And di way she frighten, she a seh, "A weh di bump? Idiot bwoy, if yuh cyaan ride bicycle, weh yuh deh pon bicycle?" Yuh know seh him jump off a di bicycle and stab her up? Jesus is. Because Because him ego. Him ego right there is just so fragile. But to him, that is strength, you know, when him have knife and him big and bold and alpha male and him can kill people and whatever. But he was really, it's a form of weakness. Yuh follow mi a seh? Yuh understand? So like, yuh think him woulda jump off a di bicycle and stab up a man like that? If a was a man seh that? Probably not, but what? But there's a point now. Oh. There's a point now. When it a come from a woman, it have more power, it have more demeaning effect because remember, fi dem, whole thing is set up fi impress di woman, you know. Yeah, man, fi be di king fi di woman and whatever, you know. Right? She never do nothing wrong. It's him just have this eggshell, whatever, you know. You know. Yuh know seh mi try fi Right. Alright, mi a tell some youth up here, mi seh, mi nuh know why unu a kill up unuself so when people call unu nigga, you know. Right? And dem a seh, "Ooh, ray, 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 and this and that, unu banana boat people, unu come put up with." Mi seh, "No, mi nah seh yuh fi put up with it. If yuh inna di workplace and somebody do that, don't put it. If dem inna yuh house, tell dem seh dem haffi leave." But mi a seh, think about it. Yuh can be triggered with that word. Yuh give dem power. Yuh give dem power. Right. Right? Yuh give dem power. Right. Right. Mi, I'm being dead serious. Mi nah seh somebody fi go put up with somebody a call dem nigga particular country. But 20 a dem coulda call mi nigga likkle more. I neither here nor there fi mi. Go and call mi whatever this and that. At some point, dem a go see seh it nah work and turn idiot. Right? Right. Because when yuh do that, you know, di reason yuh do that, you know, you're using that as a weapon because yuh know seh that can get inna my head. Because yuh believe seh that can get inna my head, yuh can reach mi with that. Right? If mi genuinely have an internal constitution that is immune to dem attacks deh and whatever this and that, that renders you impotent with your weapon. Yuh knife dull. Yuh nuh have no blade. Yuh follow weh mi a seh? It's a different thing if yuh punch mi inna mi mouth and call mi nigga. Mi a punch yuh back inna yuh mouth. Yuh understand? Right? And whether yuh black, white or blue, 'cause mi never did a tek that Will Smith back seh one kick inna him neck him woulda get and thing and whatever. Right? But that's a different matter. That's a different matter. But mi just a seh, mi nah seh woman now fi go babysit man now and, you know, because, you know, that a di other side. Right. No, I totally agree and I understand. And seh, "Oh, yuh mek di man dem look soft and whatever. Man fi stop talk like this, so yuh talk like a, you know," and dem nuh get it. Right. We are human being at the end of the day. Everybody have feelings, right? Right? A man fi know fi mek woman feel good, and woman fi know fi mek man feel good. And some a dem likkle something yah, right? People see people relationship a work, and some people use the word compromise and thing, but other people use the word compassion and caring, you know, and sensitivity to your partner's feelings and thing. And you know dem likkle, you know dem, mi love dem, mi prefer dem term deh, weh people use, you know, compromise and thing, as if yuh haffi give up something, right? But we do it, you know. But we do it. No, it definitely, you know, there's some kind of compromise, of course. I don't give up. Yeah. Right, right, right. No, no, but mi seh, when some people hear compromise, they, some, like when I was counseling, and I want to make this point, I try not to use the word compromise because you're dealing with a problem where you're already dealing with a problem where some form of competition deh deh and, you know, some sort of demeaning of the other is there. So, yuh nuh waan use terminology weh imply seh, "Oh, yuh haffi a give up something fi this." Because yuh run inna another contradiction deh. Some woman love strong man, you know, weh nuh complain, you know, and can cuss dem back and dem something deh, you know, and that is fi dem idea of a real man, you know. Right. Mi wrong or mi right? Yuh know that something deh, don't? No, you're so right. You're so right. You're so right. Right? Dem nuh waan no, dem nuh waan hear no man a seh, "Mi talk bout dis, yuh know, 'cause when yuh seh dem something, yuh know, mi feel." A weh yuh a talk so, him a gwaan like a likkle bitch right yah now, that's a, yuh know? And then, yuh know, so yuh have that issue deh because dem uncomfortable with it, yuh know. One time inna my group counseling thing when I was training to be a counselor, mi never forget, one of my classmate, she seh, "I love a man who can cry. I cannot be with a man who can't cry. But I must never see him cry." Wow. That makes sense? That makes sense? But well, if you sound like it's a contradictory statement, but I do understand what she mean. Ah, she basically a seh she want a man who have feeling. She nuh want no just a man who tough, tough or whatever, this and that. Right, but she nuh want a man fi just a bawl as soon him see one duck dead, him start bawl and this and that. And him soft, and if she rough him up, him start get emotional. "You're hurting me," and whatever. She nah go want a man deh. Yuh understand or whatever. But at the same time, she want a man who can care. But that a the language weh she use. So mi a seh that balance deh. Sometime when yuh a negotiate that balance deh in like a counseling situation or a advice situation, yuh haffi careful of the terms dem weh yuh use, because just as how yuh encourage a woman fi seh, "Yo, don't be mean to your man," whatever, yuh haffi understand the type of man weh she like too. Yuh know, she nuh real, it's not in her best interest to have no soft man in her life. Yuh understand? Look at this point. Look at this point. I was at a couples event this weekend. Yeah. So you're so right. I was at a couples event weekend, and one of the question where they say, like, what you men don't like, right? So they were asking the question, like, what is it that you men don't like, especially if your wife or your spouse do it, and how they talk? And most of the men were saying, "No, mi nuh want a woman talk to mi like mi a no likkle bwoy. Mi nuh want her fi a talk to mi in a certain way. Thank you. And like she a school one of the youth dem or so." And then this lady, one of this lady was saying, "Oh, so if I'm talking to him," 'cause they were talking about how women can multitask, and men, if dem just a do something and y'all a talk to dem, 2 seconds later dem seh, "What yuh seh?" And yuh a seh, "But yuh answer mi like yuh did a listen." But dem a seh, "No, our brain nuh really work that way deh, yuh know, we just a do one thing at a time." So the lady a seh, oh, she woulda seh, "Are you listening to me? Are you listening to me? Do you hear me?" And then the man a seh, "No, yuh can't talk to the man so. That a bwoy him up." And she a seh she nuh understand how that fi be like bwoy, because what she must seh if him nuh hear? What she must, dem a seh, "No, yuh can ask him if him hear, but yuh can still ask it in a different tone." She nuh get it. She nuh get it. She nuh get it. She a seh, "No." She nuh get it. No, she don't get it. I swear to you, she seh she don't get it. But then, in our mind, we a seh, "Ah, maybe true, she a nuh Jamaican." But is that really a cultural thing, though? No, no, the cultural thing is how it is delivered. But it's a universal issue. Right? I mean, there are unique ways that a Jamaican will do it as opposed to a Irish, as opposed to a Liberian or whatever. But the same themes occur, you know, in different societies, in different cultures, you know? Yeah, but she did not get it, Rag. I mean, she'd never get it. But yuh see what yuh seh a while ago, very, very important. Very important, what yuh just said. Yeah, yeah, listen, yuh know, mi a talk to yuh. Yuh know, mi seh this all the while, and enough people that, yuh know, yuh listen mi fi years now. When mi did deh a Jamaica and did a gwaan my antics and terrible, yuh know, every woman mi deh with, yuh know, people, when people hear seh a Ragga dem deh with and thing, "Jesus Christ, so yuh deh with a man deh? Him nuh cuss yuh and chase yuh? Him nuh this and that?" And every woman mi deh with end up a seh, "No, he's not like that, yuh know. Him very quiet, yuh know. And yuh can't go to him, yuh can't go to him with no cussing and tracing. Him a walk weh, and sometime him get pon mi nerves, yuh see, because once yuh start cuss and trace and raise yuh voice, a like yuh a diss him or thing or whatever, him walk away. And, yuh know, and that mi used to. And, yuh know, that's something deh, whatever. So as a man too, yuh haffi know fi, yuh know, manage yuh thing too, yuh know, make a woman, no, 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 that nah go work. Yuh know seh yuh need some time right now to yuhself. When yuh done cuss and whatever come, "No, mi waan cuss yuh now, dutty bwoy." Listen to mi. Boom. Yuh let out yuh steam over deh so. That cussing, tracing thing deh, that nah work between mi and yuh. And if a so yuh haffi live, go. Leave mi alone. Mi and yuh can't deh. That nah go work with mi. Yeah, and, right? And she may vex and this and that and ray ray, yuh know. But mi deh with woman, yuh know, and then a hear dem a tell dem friend, yuh know. All dem likkle idiot man deh when dem one bag a chat. After him a nuh no man. And mi couldn't try that with Ragga, yuh know. Him wouldn't even look pon mi. Yuh understand what mi a seh? That is her way of saying she respect. Same way. Exactly. But don't do it. Don't come talk to the man in a way where yuh a demean him and whatever. No man nuh waan deh with no woman who nuh mek dem feel good. And some a dem think seh when dem do sort out, then dem gi a sort out and all dem seh. And one a di thing, two thing. Yuh ever hear woman seh, "Oh, mi love my man because only him know fi put up wid mi"? Yuh ever hear? No, dat could be good enough, but sometimes it bad, yuh know. Yeah, 'cause sometimes it back and him a seh, "Mi nah change, 'cause mi deh wid him, 'cause him, yuh know, whatever this and that." Mark, yuh know, some woman will stay so, but dem balance it up some other way too and whatever, yuh know. But yuh have some woman who interpret that in a way like, "No, mi suppose to can talk to him anyway." And Mark, yuh know, yuh have some couple, yuh know, a dem dat, yuh know. A dem seh cuss and war and demean each other and whatever. And nothing nuh loving like dem right after, yuh know. But then I guess dem learn each other behavior and what is acceptable and what is not acceptable. It work fi dem. Yuh understand? It work fi dem. It work fi dem. It work fi dem. It don't work fi everybody. It work fi dem. So I guess knowing your partner and knowing your spouse is, yeah, I guess you're right, you're right. Right, but, yep. Yeah, yeah, and some people get valuation from dysfunctionality too, yuh know. Dem, yuh know, dem used to di bad thing, so di bad thing must continue because that is where mi, and dat mi know, and a deh so mi get acknowledgement and all dem something deh and whatever. Hell and powerhouse when yuh deh wid all somebody like that and fi bring dem round, yuh know. But I will go mi loud and stay, and yuh nuh like noise, and him nuh like loudness. See it deh? One thing him nuh like, yuh know. All right, yuh see something like that now? Noise and loudness. All right now, yuh see something like that now? Mi know seh yuh still loud and nice because yuh seh vibes. But yes, mi also know seh separate from Ray, mi know yuh know fi behave in certain situation. Mi know dat bout yuh. But right, right, without even asking yuh, mi know seh yuh have been in whole heap a situation where because Ray deh deh, yuh don't deal wid it or respond di way yuh woulda deal wid it because yuh just don't want, yuh know, 'cause yuh know how him feel bout dat. Mi wrong or mi right? Exactly. And dat is where dem right as rain. And dat is where dem likkle something deh, dem likkle something deh hold relationship together. Because him inna position where him seh, yuh know seh my woman is a mad woman and whatever, but she know seh mi cyaan too manage dem something deh, she know. Dat means a lot to him now. Dat mean a lot to him. But yuh have woman out deh bout him suppose to can put up wid it. Mi suppose to can be miself. I mean, I want a man, mi can miself. And mi seh, all right, gwaan go be yuhself. But don't bother be dat deh kinda self wid mi. Yuh understand? If yuh a go mek up noise and a cuss cuss all di while and all dem something deh and thing. And when mi mad and a cuss, yuh know, a dat mi waan do, yuh know, mi waan mek nuff noise and cuss bare bad word, yuh know. All right. But him nuh deh pon dat something deh. Yuh see di cuss noise and di loud and di cuss bad word, him nuh deh pon dat something deh. So, yuh see, all when mi waan cuss, Ragga, sometime inna miself, mi a seh, "Cho." No, but hold on. Now, sometime yuh inna a zone deh where yuh a just a real out inna a zone deh, and him now, him understand dat yuh need dat moment. Yuh need a moment deh fi let go. Oh, yes. Don't him understand dat? Yes, man. Him nuh really care fi it, yuh know, him woulda probably, but him know seh, yo, mi wife dat, yuh know. Mi nah get di response, 'cause yuh nah get none fi gas yuh, yuh know. Yuh nuh really get no response fi gas yuh, so yuh know seh yuh a go haffi stop. Ay, God, or whatever. Hey, yuh know, nobody nah really pay no mind. Yuh know how much a dat mi go through and thing. And when mi come all a foreign yah, yuh know, woman a do dem something and whatever and mek up dem noise and run weh. And yuh see di first time mi see dat something deh, mi, inna mi mind, mi seh it did have dat connection. Mi seh, "But what a damn idiot doing?" And then mi just siddung and whatever. And she come back. "You're disgusting. You're not a man." And so mi seh, "Hold on, okay, what did I do?" "You didn't run after me." So mi seh, "Weh mi a run after yuh for? Now yuh waan run go out deh so for, then whatever yuh waan run go out deh for, when yuh done run, yuh tired, yuh will come back. But yuh supposed to run after mi." Mi seh, "Dis man yah nah run after yuh, yuh know. If wi a go talk, wi a go talk. Siddung and talk. If yuh need fi run off likkle bit, go play wid two rabbit, go call to a bear, go do yuh thing, right? But it nah happen. Dat cuss cuss something deh nah go happen wid mi. Nuh work wid mi, right? But mi give yuh space if yuh need fi do. Balance and tek. But nuh seh a word, yuh know. Prezi, wi can bring in di last caller, weh yuh seh? Wi can bring in di last caller fi 2 minute. Eh? Eh? Eh, Prezi? All right, Prezi, give mi a blight fi bring in a caller, yuh hear? All right. Yo, yo, hello, caller. Quick. Hello? Ragga. Yeah, wah gwaan? Weh yuh seh? Sorry, here wi nuh have much time, but talk up to mi. Yuh see, pon a thing dem, remember, yuh know, when mi did married, yuh know. Yeah. One day, through mi did a home, mi never did a work. Mi husband used to go out go work and things. So mi a seh, yuh know, mi very romantic, yuh know. Yeah. Right? So mi go spread, mi spread one, like one picnic table cloth. Yeah. Pon di ground, pon di floor inna di house. And mi cook dinner, and mi go a di supermarket, mi walk go a di supermarket, yuh know, Ragga. Yeah. And mi go buy up flowers and ting, yuh know. And mi come home, yuh know, and mi set it up nice, yuh know. And mi seh, "All right, when him come in, we a go have picnic pon di floor inna di house, right?" Mi seh, Ragga, yuh see when di man come in, di man look pon di flowers and him seh, "A which man gi yuh flowers? A which man gi yuh flowers?" Then him seh, yes, him know seh mi did have a man come inna di house because him see di footstep outside a di doorway. Dat time deh, nothing nuh go so, yuh know, Ragga. Yuh know, but then mi realize seh, because he has never had someone who, you know, did those things for him. Right. So him nuh expect dem type a tings. But yuh see mi, ever since dat day, mi nuh do nothing like dat fi him again. Yuh nuh do nothing like dat fi him again? Okay, but No, no, sir. And not doing anything like that fi him, yuh think was the right thing, right? It was, yes, it was the right thing because I decided that, you know, mi nuh have no time fi, you know, try fi sway no man or teach no man nothing. No. Right. You know, mi just seh, okay, him nuh appreciate it, so, you know, it's whatever. Mi never do it again. But did you feel? If mi go try and do Hold on, but did you carry a disappointment? Did you carry a disappointment from that, saying, well, you can't be, you know, romantic the way you, did you carry a disappointment from that throughout the relationship? Yes, of course. Yes. And then I realized that every man is not the same because I was used to that with my baby father. My baby father used to come a mi job with flowers inna him hand. He used to come a mi job with flowers inna mi hand. You know, my baby father did different, so mi did used to dem type of, you know, Right, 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 right. But now mi come a foreign now and mi get married, you know, and mi did see my grandparents dem, how dem gwaan, and mi seh, all right, mi a go be the perfect housewife. And mi a go keep yuh food warm. You know, when mi know seh a time fi yuh come home, mi a go keep yuh food warm and dem something deh. No, sir, I never appreciate it because him never used to it. Real quickly, mi haffi go, but based upon the adjustment that you made in the relationship, did it result in an adjustment that put your relationship on a different plane that made it stronger, or did it impair the relationship? Or impair your ability to be happy with him? Was it more on the negative side, or was it an adjustment to a more positive and different? No. It was negative. No, it was on a, yes, it impaired because, you know, yeah, you know, we need more time to talk about it, but it No, no, let's continue. No, mi love that energy, you know, because mi a learn too, right? Now mi love that energy, so mek we continue it Wednesday, yeah? Mek we continue this Wednesday, yeah? All right then, and ting, and nuh because we stop the conversation now and whatever, dat nuh mean seh yuh fi go a yuh bed and nuh bathe. So mek sure seh yuh go bathe before yuh go a yuh bed. That's just a suggestion, yeah? You mek sure seh yuh go bathe when yuh go home. Well, that is true, you know, 'cause I know yuh nuh like bathe. Yes. All right, boo boo, Wednesday here. All right, people. Take care of yourself and just look pon the video, look pon mi inna mi good, good T-shirt from thegoodthingsdem.com. Look pon mi inna mi T-shirt and ting. And mi know seh bad mind a turn up inna nuff a unu, 'cause mi T-shirt just look good pon mi so, you know. Mek mi just waan rub mi chest inna mi T-shirt and all these tings. All mi hand feel good pon mi body inna mi new T-shirt weh mi buy from thegoodthingsdem.com. I want some people. Yuh understand? Take care of yourself, people. And mi name Ragga Shanti and ting. Wednesday again, 9 o'clock inna Jamaica and ting, 10 o'clock inna US East Coast and ting. We blaze again. A so the ting set, you know. Out a road.